Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэнэн! Саха сиригэр үрдүк үөрэх кыһата Пединститут 1934 сыллаахха арылларыгар биир салаатынан физиканы уонна математиканы үөрэтии буолбута. Онон точнай науканы үрдүк үөрэҕи баһылааһын олох эрдэттэн саҕаламмыта биллэр. 2000 сыллаахха ыам ыйын төрдүс күнүгэр республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан фундаментальнай физиканы, инженерный уонна технологическай үөрэхтээһини сайыннарыыга хааччыйыыга анаан физика факультетын базатыгар физика техническай институтун арыллыбыта. Ол кэмтэн үйэ чэппэркэм ааста. Күн бүгүн институт федеральный университет биир улахан салаата буолар. Оскуолаҕа сэттис-аҕыс сыс кылаастарга үөрэнээччи физиканы билсиһии быһыытынан үөрэтэр. Бу кылаастарга үөрэнээччи физика терминнэрин саҥара, быһаара үөрэнэр. Бастатан туран сүрүн соругунан физика терминнэрин сахалыы тылбаастыырга, быһаарарга чопчулааһын буолар. Оттон физика быстыбат ситимэ техника. Тыа хаһаайыстыбатыгар сүҥкэн оруолу техникалар, уол оҕо техниканы кыра эрдэҕиттэн сэргиир, массыына, тыраахтыр чаастарын билэ сатыыр. Тыа иһигэр олорор оҕолор техника өрөмүөнүн кыра өттүгэр аҕаларыгар көмөлөһөллөр. Онон оҕо физиканы үчүгэйдик дириҥэтэн үөрэтэригэр техникаҕа сыстыыта, биллэн турар, олук буолар. Оҕо улааттаҕына физика техническэй үөрэҕи ылынарыгар ол барыта биллэн турар төһүү буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэҥээрээччилэрбит олох үһүгэр биэри бүгүн сэрэдэ күн киэһэ Саха телевидениетигэр быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр, сэргээн көрүҥ, физико-техническэй институт 25 сыла диэн биһи бүгүн биэрибит тиэмэтин маннык ааттаан олоробут. Онон биэрибитигэр көхнө булаҥыт чаас устата кыттыын ылыҥ диэн ыҥырабыт. Төрдүн 2 38 9 7 уонна 8 9 14 279 22 62 диэн устуудьуйаҕа үлэлиир төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги физико-техническэй институт үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн тураммыт үлэһиттэри итиэннэ бу араас кэмҥэ үөрэнэн ааспыт, ситиһилээхтик түмүктээбит, билигин ситиһилээхтик үлэлии сылдьар ол кэмҥэ үөрэхтэрин бүтэрбит студионнары бүгүн биһиги студиябытыгар ыҥырдыбыт. Онон сэргэх биэрии буолуо дии саныыбыт. Сэргээн көрүҥ биһиги саҕалаатыбыт. Бүгүн биһи студиябытыгар ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттары кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Данил Валерьевич Николаев, Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет физико-техническэй институтун дириэктэрэ, физика-математика билимин кандидата. Иннокентий Алексеевич Голиков, Максим Кириллович Аммосов аатынан Саха государственнай университетын физико-техническэй институтун бастакы дириэктэрэ, физика-математика билимин доктора, бырапыассар. Надежда Александровна Савинова, Институт теплофизика уонна теплоэнергетика кафедратын сэбиэдиссэйэ, физика-математика билимин доктора, бырапыассар, институт иккис дириэктэрэ. Илья Валерьевич Васильев, Дьокуускайдааҕы онкологическай диспансер радиотерапия сулууспатын сэбиэдиссэйэ, Саха государственнай университетын физика факультетын 2002 сыллаахха бүтэрбитэ. Үтүө киһиннэн. Прокопий Петрович Неустроев, МТС Саха сиринээҕи салаатын дириэктэрэ, Томскайдааҕы салайыы уонна радиоэлектроника университетын ТУСУР группатын 2002 сыллаахха бүтэрбит. Үтүө киһинэн. Артем Юрьевич Гололобов Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын космофизика чинчиилэригэр уонна аэрономия институтун старшай научнай үлэһитэ, Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугу Саха государственнай университетын физико-техническэй институтун 2009 сыллаахха бүтэрбитэ, физика, математика билимин кандидата. Төкөһөнө. Андрей Николаевич Коркин, Жилкомсервис муниципальнай унитарнай тэрилтэ кылаабынай энергетига, Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун 2014 сыллаахха бүтэрбитэ. Үтүөкээнэ. Өп уонна Анатолий Лукич Никифоров урбаанньыт Саха государственнай университетын физика факультетын 2001 сыллаахха бүтэрбит, 1993 сыллаахха Италия Виченца куоратыгар норуоттар кираларынааҕы искусство, босковое моделирование уонна кутан оҥоруу оскуолатын бүтэрбит, Саха Республикатын экономика уонна промышленнай политика министиэристибэтин туйгуна Анатолий Лукич үтүгээн. Үтүгээн. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Бастатан туруоттан ыам ыйбытыгар үктэнээр олоробут. Ыам ыйын төрдүс күнэ эһиги институткут бэлиэ күнэ. Онон оттон юбилей чугаһаабытын эҕэрдэ диэххэ. Махтал. Дьон оттон бүгүн саха дьонугар биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан оттон бу институт историятын даҕаны бүгүн дьоҥ эргэ кэпсиэхпит ардатыахпыт. Уонна оттон бу физика, математика, техника даҕаны өттүн тохтооммут, анаа тастаһыахпыт. Онон атах тапсыларыммыт кэпсэтиэх доҕоттор. Биһи оттон биэриибитин маннык уопсай ыйытыылартан саҕалааччыбыт. Онон бу биэриигэ эмиэ ол үгэспитин тутуһаммыт биир ыйытыы биэриэм. Бу физика, математика идэтин баһылыырга эйиэхэ тус бэйэҕитигэр туох төрүөт буолбутай? Инньэ баһалсын кэлсэ ыйыттахылыаххара. Да. Мин тохсус кылааска Ытык Күөл орто оскуолатыгар Таатта оройуонугар үөрэнэ сылдьан математика, физика кружоктара сылдьар буолбутум. Онтон олимпиадаларга кыттар буолбутум. Онно хайда эрэ бэйэбин дьэ билиммитим. Ити Тааттаҕа диэтин Хайда эрэ нууччалыы эттэххэ увлекайся гынан бэйэҥ самостоятельно дьарыктанар буолан элбэх задачниктары бэйэм эккирэтэн буламмын почтанан суруттаран ыламмын оччолорго бэйэм суоттуур онон увлекайся үлүһүйэн киирэн барбытым. Уонна ону бүтэрэрбэр уже бу физика, математика өттүгэр барыһыкпын диэн бэйэм өйбөр киирбитэ. Онно Саха государственный университетыгар физико-математическай факультекка докумуоммун аҕалан туттараммын киирбитим. Тохсус класс учутугар эти тохсус класстан учутугар Аа, тоҕус класстан. Онуоха диэри улаханнык аа уопсай өйдүүтүм чуолкайдаммакка. Данил Валерьевич, эйиэхэ тус бэҕэр хайдах этэй? Мин кыра техниканы сөбүлүү көрөр этим. Массыыналары, трактордары көтөн көтөр ааллары эмиэ дьиктиргиир этим. Ханна көтөллөрүн уонна библиотекаҕа бараммын журналлары үөрэппитим. Техники, техника молодежи. Онтон хаалаан физиканы интэриэһиргээммин физик буоламмын бүгүҥҥү дылы үлэлиир Олус үчүгэй. Надежда Александровна. Оттон мен Үөһээ Бүлүүгэ аатырбыт Сидор Барахов орто оскуолатын физмат кылааһыгар үөрэммитим. 70 сыллаахха бүтэрбитим. Дьонум учууталлар. Аҕам Семенов Александр Иванович математика учуутала, ийэм химия учуутала. Онон мин санаабар дьиэ кэргэн эйгэтэ, оскуола эйгэтэ, уопсайынан төрөөбүт дойдум эйгэтэ, физика, математика хамсааһынын бастакы хаҕалаабыт сиринэн биллэр. Онон ол барыта оттон оруолу оонньоотоҕо дии. Инньэ гынан алтыс кылаастан физиканы үөрэтиэхпиттэн физик буолуом диэммин сразу санаабытым уонна ол ыалбын оттон үйэм тухары бу итиһэр илдьэ Дьэ, Прокопий Петрович. Мин Таатта гимназиятын гимназиятын бүтэрбитим. Итиннэ бастакы хардыы интэриэһинэй учуутал. Учуутал хайыр буллаа дии интэриэһиргэтэр. Онно дьэ ити хадаачылары үчүгэйдик хуоттуур буолан математиканы эмиэ хуоттуур буолбут. Физикаттан хаҕалаан. Физика көмөтүнэн. Физика көмөтүнэн. Онно табыллар буолбута. Онно оннук курдук оттон хайдан онно туох курдук болар буллаа дии. Били олимпиадаларга атын сиргэ бараҕын кэлэҕин Он кайа наһаа үчүгэй этэ. Ол иһин холобура түргэнник уоттуугун, олимпиадалары кыайаҕын, онно атын сирдэргэ куоракка кэлэҕин. Иннэ курдук. Аһын тренер. Дьэ, Анатолий Куич. Мин оттон эми педагогтар оҕолорум. Аҕам Никифоров Лука Гаврильевич диэн физик-математик. Ийэм эмиэ педагог. Вот билэр буохтаахат уонна туох Бэйэм санаабар эр киһиэхэ любой хака эр киһиэхэ наада физика. Бытовойга даҕаны водка, техника барытыгар син биир көмөлөһөр. Уонна бэйэм уус ювелир буоларым быһыытынан син биир суот, суот учуот барыта син биир наада формулалар. Хамсаның барыта күннэтэ физика. Барыта физика. Барыта физика бар. Ол иһин алдьархайдык туһалыыр. Оннук курдук. Илья Валерьевич. Оттон мин эмиэ дьоннорум педагогтар да аҕабын билбэт этим гынан баран ийэм наар этэр этэ аҕам физик диэн уонна миэхэ физика уонна математика бэрт холкутук бэриллэр этэ ол иһин хадаачча хотурбун эмиэ сөбүлүүр этим ол иһин туох суох этим миэхэ тыллар тылларга наһаа үчүгэй этим ол иһин биир эрэ направлениелаах этим эчэ физик буолан көрөм диэммин мэнэх киирэн хаалбытым алҕас туттарсыбытым диэххэ сөп Өп, чэ, Артем Юрьевич, аһынаҕын истиэх. Ханавар. Били ханан көрдөхпүнэ, кыра эрдэхпиттэн манна оонньуу бар дии холобура. Нар мин ажадан тахары түс. Иһин көрөр. Суох иһдьэ баар диэн. Физика диэн дьиҥинэн айылҕабыт була, айылҕа законун араатыбыт. Ол курдук эми кыра эрдэхпиттэн интерес бар этэ. Барытын хаһан көрөн, онтон онно эбитин өссө оскуоланы үөрэнэ сылдьан Ханнык оскуола бүтэрбиккин? Мүрүтэ буолан гимназия, Бороҕон Уус Алдан. Онно үөрэнэ сылдьан математикаҕа олимпиадниктаабытым. Олимпиада үчүгэй буолан уонна бэһис класстан хаҕалаан уонна физикаҕа эмиэ. Онно онно сылдьан били олимпиада сылдьан куруутун нар көссөр бииргэ табаарыстар оҕолорун олимпиадниктар буолан хаалалар. Онно куоракка шаг будущее Ленский край. Ол иһин онтон уже били баран хаалаҕын олунан. Ол иһин олимпиада холоро ол түгэр тухпаҕайа. Сразу биллэрэр направление. Улин кэтте үөрэххэ туттарсарбар ИМИ уонна ФТИ-ттан маннык иккиэннэри киирэн таларбар ол тугу ФТИ-ны радиофизика диэн бэйэн сөбүлээн таҥан үөрэммитим. Ол талбыкыттан уонна хитириаты бүтэрбикиттэн кэмсимпэ булуохтаах. Ох. Өп, дьэрэ Андрей Николаевич. Дуралырын. Мин буллаҕына бэйэм дьарыктаан дьон. Уллаана школа дьоммунтун хайаатаҕым дии. Физиканы, математиканы үөрэтэртим. Ну, бастаан математика мат бойын диэн кыттартым. Ну, бэһэй алтыс сеттис класска кин. Онтон бұл улаатан барымын физмат класска баралдаҕым дии. Чурупчу гимназияда киирэбин, онно киирэн барымын физматка бүтэрэммин ту үөрэххэ киирбитим. Физика хайыскатыгар киирдэм дии. Тун олимпиадник бодох этим, гынан бан кыһанар этим нар. Физика уонна математика тун чэпчэки хостук бэриллэр этэ буллаа дии. Тутун учталларым үчүгүйдүк үөрэттихтэр дии. Кыһыммыттара, хайаабыттара, ону оннук бэйэтин тириһиргээтэҕинэ үчүгүйдүк үөрэнэн хайыр бэйэтин хайысхатын таллаҕа дии. Оннук уже бэйэм энергетик буолуохпун наада диэн талбытым буолбут. Вот эти үксүн эттиги холобура ханнык оскуола үөрэммиккитин бытта. Вот эти оскуолаҕа хэттис класстан хаҕалаан биэрэллэр ди бытта физиканы. Онно холобура аммастаан предмет эһиэхэ эһи билиһиннэри быһыытын киирдээти бытта. Онно хайдах этэ холобура эти бастаан ылынарга төһө ыарахан этэй? Ыарахан этэ. Холобура ити эттим дии учуутал кэлэн подход буолар булла дии оҕоҕо. Оннук аһыын иннитинэн ыарахан этэ. Быһаарыыта эбэтэр холобура тугу эрэ холобур оҥорор булла дии бу айылҕа сокуонун. Ол ону өйдөөтөххүнэ оччоҕуна дьэ үчүгэйдик киирэр предмет диэн оннук эбит. Хайдах этэй? Бастаан ыарахан этэ, конечно. Физика тухоос. Үчүгэй били холобура ылынарга эксперимент иин бар була. Эксперимент, экспериментальный били үөрэх ол иин бааты киһини хине өйдөтөр. Интерес тардар, самое главное. Холобура ыарахан да буоллар хин биир интириэһиргэҥҥин баран иһэҕин. Интириэһиргэн. Ыарахан диэн тэйэн хаалбакка холобура төттөрүтүн интерес үөскээн үөрэтэн батта. Алгы киһи барыан баара булла. Күндү көрөөччүбүт билигин биһиги биирибит бастакы тохтобулугар барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн дьэ биһиги бу физико-техническэй институт историятын ханаан ылыахпыт, хайдах этэй тэриллэригэр, кимнээх үлэлээбиттэрэй, онтон датыны онон тохтобул кэнниттэн салгыахпыт, бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, физическэй техническэй институт сүрбэ биэс сыла ыам ыйын төрдүс күнүгэр 2000 сыллаахха бу институт тэриллибитэ. Бүгүн биһиги оттон биэрибитин маннан аан олоробут, оннуттан үгүһү кэпсэтиэхпит, анаатастыһыахпыт. Биэриибит бастакы түһүмэҕэр биһиги оттон хас биирдии бүгүҥҥү ыалдьыппытын кытта кэпсэттибит, анааларын иһиттибит. Онтон билигин дьэ үс түһүмэххэ биһиги үйэ аҥаара чиэппэрдээх бу институт историятыгар тохтуохха диэххэ. Вот Инники Алексеевич, бастакы директор киһи буолаҕын, онон эн кэпсээ, ырдат саҕалаа, хаһан хайдах этэй, өтө киирибэр ахтан астым, бастакы бирдьэммит Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан өйтөрүллэн, үллээн саҕалаабыккыт. Ити физико-техническэй институт бу физическэй үөрэхтээһин республикаҕа сайдыытыгар төрдүс түһүмэҕэ мен курдаһаныыбын. Бастакыта пединститут 35 сыллаахха аалларыгар физико-математическое отделение диэн аһаллар. Онтон 37 сыллаах буоллаҕына физико-математический факультет диэн уларыйар, арый кэҥиир, үс кафедраланар. Онтон так 1977 сыллаах ол физико-математический факультет икки арахсаран. Математический факультет диэн уонна физический факультет диэн. Вот. Онтон бу икки таһынча сыллаахха на базе физического факультета диэн указ быһыытынан физико-технический институт аһаллар. Өссө элбэх кафедра аһаллар, өссө элбэх специальность аһаллар. Аҕыс специальность буола түһэр. Аны студеннарын ахсаана була набора вот, улаатан 235 киһиэхэ тиийэр первый курскаларын. Холобур, 35 сыллаахха 16 он ылаллар бастаан аһалларыгар. Ол курдук дискиже улаатан-улаатан эбиллэн хайдан арааһынай физическэй, техническэй специальностар аһалланнар. Ити иккитэн чаһыллаахха сыалай институт аһыллар. Ону ити указ таххыбытын кэнниттэн миигин оччолорго пединститутка директордии олорор этим манна университетка. Ону ректор Анатолий Николаевич Алексеев бирикээһинэн миигин туохханаатахтарын физика техника хаҥааллыбыт институт. Ол иһин була мин бу физико-техническэй институт аһаллыытыгар улахан көмөнү оҥорботоон бастаан эттэ. Эмискэ кэллэҕим. Ону миннибинэ бу коллектив оччолорго декан Романов Георгий Николаевич кини халалтатынан элбэх подготовительнай там бэлэмнэнии үлэ ыытыллыбыт. Структуратын уруһуйдаабыттар, обсуждение, онтон указ докумуонун бэлэмнээбиттэр. Үрдээх элбэх үлэни ыыппыттар эбит. Вот онон итинэ мин улахан кыттыгаһым суох эбит. Просто билин махтанабын сөпкө оҥорбуттар эбит диэн. Улаханнык ол кэнниттэн кыра уларыйыы баар этэ указ да кэнниттэн. Ол гынан баран основном кинилэр сөпкө оҥорбуттар диэн физиктэргэ, чотоҕо физиктэргэ сон хайгыбын диэн. Аны үс факультет диэн ити указ быһыытынан ол ону биһиги кырдьык реализациялаатыбыт. Бастакы деканнар ааттыахха сөп. Физическэй факультекка Романов Георгий Николаевич бэйэтэ хаалбыта онно. Хаҥа факультеттарга радиотехническайга профессор Соловьев Тимофей Николаевич диэн студеннар наһаа сөбүлүүр профессордара ол буолбута. Онтон энергетическэй факультет диэҥҥэ буоллаҕына опыттаах Бурянина, профессор Бурянина Надежда Сергеевна диэн урут Новосибирскайтан кэлбит улахан специалист деканынан анаммыттар. Вот онтон физическэй факультет эрдэҕинэ аҕыс кафедра буоллаҕына биһи институт тэриллиитигэр онно бу уон сыллаахха диэри 12 кафедра буолбуппут эбит. Түөрт хаҥа кафедра эбиллибит. Так, уонна туох диэххэ сөбүй? Ити материальнай базатыгар ону тэрийэргэ улахан үлэ ыытыллыбыта. Ол указ туох целевой финансированиены правительство биэрдин диэн буолла диэн. Ону буллаҕына дьэ бэлэмнэн докумуонун дьэ бэлэмнээһиҥҥэ дьонно мин үлэлээбитим эбит. Ханнык кафедра туох оборудование көрдүөххэ төһө гыналаайа. Ону дьэ бары көмөлөөммүт, оҥороммут правительство дьэ сүүрэн-көтөн постановление тааттарбыппыт. Ахсынньы 25-гэр 2 тыһыынчалаахха Власов Василий Михайлович подпистаах 15 миллион оччотооҕу 15 миллион солкуобайга диэн. Вот онтон Штуроп Вячеслав Анатольевич Алроса үлэлиир кэмигэр онно гранильное производство, алмазное производство биэхэ хайдан киирэн барбыта. Онно специалистеры бэлэмнииргэ Егоров Иван Иванович диэн биһиги олох кырдьаҕас профессорбыт эдэр киһилии эрчимнээхтик үлэлээн хаччы этиспит эмиэ. Аҕыс мөлүйүөнү ол Штуров Вячеслав Анатольевич компаниятыттан биэрбитэ. Ол оннук сүүрэн-көтөн харчыны оҥотторон баран аны онон аны оччолорго республикабыт аны харчыта кырыымчык этэ. Ол иһин бэккэ эмиэ эриһэн киирэн тахан диэбиккэ дылы. Мин урут министерство образования министрдии сылдьыбыт ыйым буолан онно правительство дьоннору билэбин. Инчэ онон через түргэтэтэммит. Дьин бу биреме харчыбытын ылбыппыт. Ол ылан хаҥа кафедралары арыйбыппыт. Кафедра радиотехники диэн. Так, кафедра, кафедра кэлин кафедра тепло, теплофизики. Өссө баара буолла дии теплоэнергетики. Технология. Вот эти хаҥа кафедраларга. Онно ол Егор Егоров Иван Иванович эмиэ кафедра арыйбыта. Гранильный тягусан. Тимун уже сүрбе сылын ааспыт буолан аттырын уже толкайдык аттаабат буолан усан алмазный производство аллах ол кафедраны аан оборудованияларын барытын буламмыт. Ити билиҥҥи билигин КФЕН диэн комплекс факультет естественного наук диэн гынна дьэ биһиги институппут онно арыллан олохсуйбуппут киирэри кытта сэттис сэттэ этээс уҥа диэки крылота барыта ол биһиги институкка бэриллибитэ ол онно барытын дьэ тэринэммит олохсуйбуппут аны кадр чааһынан эмиэ ыарахаттардаата аҕа специальностар бизэрин Ити Томскай университет көмөлөспүтэ. Онтон преподавателлэр кэлэн аҕаталаабыттара. Ону оҕолорбутун аспирантура ылан, тусуур диэн ити өссө кэпсиэхтэрэ манна выпускниктара баар. Онтон ректор Пустынскай биэҕэ кэлэн олох биһигини кытта атах тэпсэ олорон диэбиккэ дылы сүбэлэһэммит ити кадрдары бэлэмнээбит. Онон ити биэс холобур бастакы биэс сылы иһигэр сэттэ киһи докторскай диссертацияны көмүскээбиттэр. Ол иһигэр Надежда Александровна, так, Григорьев Юрий Михайлович, Тимофеев Аян Михайлович, Яковлев Борис Васильевич, Степанова Тамара Ильинична, так, Петров Зим Егорович, Так, өссө ким эрэ омуннум быһылаах. Дьэ, итинник өссө биир ким эрэ омуннум хэттиэ буолуохтаах. Бырастыы гыннына. Так, ол курдук биһи кадрдарбытын оннук дьэ поддержкалаабыт уонна биэс или алта кандидат оҕо көмүскээбиттэрэ. Мен кадрбытын барытын булуммуппут. Дьэ, ити кылгастык эттэххэ итинник уонна тон ситиилэрбитин кэпсиир буоллахха сыалай час надо. Оннук. Аҕыйах сыл иһэр иччэ бөх ситиһиитеттел бөҕө буолла дебут да. Онон ити олох аны өссө туга диэхпин сөп. Биир үрөхпүт иһин иккитэ Москваттан улахан комиссия кэлэн турар. Министерство образованиеттан аттестациялыыр комиссия. Бирибиккели. 2 4 сыллаах, 2 аллабыт, 2 4 кэлэн туох баар специальностьпытын барытын бирибиккэлээбиттэрэ. Онно бара ааспыппыт, барытын аттестацияны. Онтон 2009 сылга мин баар эрдэхпинэ эмиэ муннуржа комиссия кэлэн барытын бэрэбиэркэлээн, туох баар үлэбитин-хамнаспытын, базабытын көрөн туохтаабыта. Онон барыта атаҕар турбута диэх курдук. Дьэ, Надежда Александровна. Бу Иннокентий Алексеевич 10 сыл дириэктэрдээбитэ, бастакы дириэктэр. Онтон мин 2010 сыл күһүн дириэктэринэн анаммытым. 2010 сылга биһиги университеппыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет буолбута. Ректорбут Евгения Исаевна Михайлова анаммыта. Ити ыллар оттон, конечно, эмиэ хаҥа улахан финансирование кэлбитэ биһиги университеппытыгар. Онон уонна ити сыллар буоллаҕына, оттон бу үөрэх систематыгар улахан уларыйыылар хаҕаламмыт сыллара. Биһи буоллаҕына үс түһүмэхтээх үрдүк үөрэх систематыгар көспүппүт бакалавриат, магистратура, аспирантура диэн киирбитэ. Онон биһи институкка ити үс уровень барыта реализуйданар буолбута. Так, уонна тон, конечно, университет хаҥа хайдыы эмиэ этапа хаҕаламмыта, үрдээх тэтимнээхтик үлэ барбыта, материальнай базабыт эмиэ үрдээхтик хайдыбыта. Ити кэмнэргэ уоннуттан эмиэ оптимизация, структурная оптимизация диэн эмиэ буолар. Уонна хаҥа лабораториялар, хаҥа программалар элбэх арыллыбыттара барыта хаҥа буоллаҕа дии. Ити бакалавриат магистратура диэн. Онно гынан буоллаана хүлбэ сыллаахха биһиги бакалавриатка 12 программаламмыппыт. Магистратураҕа сэттэ программаламмыппыт, аспирантураҕа түөрт программаламмыппыт уонна өссө магистратураҕа английскай тылынан эмиэ Конвергенция наукоемкие технологии диэн программа баар буолбута. Францияны кытта Сержи Дипунтаас университеты кытта эмиэ совместнай программа арыйан үлэлээбитэ. Туох современные материалы в энергетике и возобновляемая энергия диэн. Вот он оттон хаҥа лабораториялар, инновационные лабораториялар диэн аһыллыбыттара. Он икки сыллаахха графеновые нанотехнологии, заведующая Смоголова Светлана Афанасьевна, физико-математической наука эми кандидата. Тохтолгор дут, Александр Ол кайта салгыахпыт. Күндү көрөөчүлэр бирге олоң Муратыман тэймэҥ, сэргэн, истэ олоруҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит тохтобул кэнниттэн үлэтин салгыыр, онон бииргэ буолуҥ, ыйыталаргытын, этиилэргитин эриэн кэлин эбэтэр суругунан суруйаҥҥыт, бу физико-техническэй институту араас сылларга бүтэрбит баҕар устудьуоннар көрөргүт буолуо, онон эҕэрдэлэргитин эмиэ суруйан ыыта олоруоххутун сөп. Бүгүҥҥү биэриибит кыталаахтарыгар балларгар ааҕан тиэрдиэхпит доҕоттор. Ханнык баҕарар үрдүк үөрэх кыһата биллэн турар бу ирдэбилгэ эппиэттиир үөрэтэр, чинчитэр ити лабораториялардаах, кылаастардаах, буолуохтаах диэтибит. Манныха оттон үчүгэй баатык ырдатаҥҥын тылларынан кэпсии олордуҥ. 12 ылга кэллии буолаҕа ити. Да, 12 ылга ити графеновые нанотехнологии аһаллар. Ити Россияҕа бастакы учебно-научно-технологическай лабораторията эмиэ мин обр ыыппыт конкурсун түмүгүнэн аһыллыбыта. Ити лаборатория үлэтэ билигин түмүгэ дьэ тахсан эрэр, билигин биһиэхэ биэс эдэр үлэһит физмат наука, химическэй наука кандидаттара буоллулар. Именно ити графеновай материалларга уонна нанотехнологияларга өссө даҕаны көмүскээччи оҕолор бааллар уонна билигин да үлэлии хайда тураллар. Ол ити лабораторияттан аны именно практическое приложениеҕа киллэриэхтээх сыаллаах саҥа молодежная лаборатория аһыллан үлэлиир дизайн-центр диэн. Ити таһынан биир эмиэ саҥа лаборатория мехатроника диэн аһыллыбыта. Заведующинан онно эдэр үлэһиппит Филиппов Иван Михайлович. Кинилэр бұл робототехниканнан ити көтөр аалларынан, БПА-ланан аан бастаан биһиэхэ ити үлэни хаалаабыттара. Бастакы ити робот-пылесос, дроид итиннэ хаҕаламмыта. Онтон туран билигин хаҥа ити заведующайбыт Филиппов Сергей Михайлович эмиэ ити БПЛА проекторынан билигин эмиэ халгыы үлэлии сылдьар. Ол кэннэ 3D-моделирование виртуальной реальности лаборатория аһыллыбыта. Заведующая Васильев Сергей Ефимович эмиэ элбэх идеялаах, үрдээх үлэһит киһи. Ити кини элбэх культура, искусство объектарын үйэтитэргэ эмиэ элбэх үлэни ыыппыта, билигин даҕаны үлэлэһэ сылдьар. Ол таһынан биофизика лабораторията, онтуйбут ити медицинская физика диэн хаҥа направление аһылларыгар эмиэ тирэх буолбута. Радиационная экология диэн лаборатория үлэлээбитэ. Онтуйбут билигин эмиэ радиационные технологии диэн молодежная лаборатория аһыллан үлэлии сылдьар уонна билигин уже атомнай энергетика биһиэхэ кэлэн эрэр. Онон ити ядернай медицина, атомнай энергетика сайдыытынан үрдээҕин улахан оруолланар. Оннуттан студенческай конструкторскай лабораториялар энергетикаҕа, радиотехникаҕа эмиэ үлэлээбиттэрэ. Инньэ гынан оттон бу наукаҕа даҕаны элбэх сайдыы барбыта уонна саҥа программалары арыйарбытыгар атын дойдулары кытта эмиэ элбэхтэ академическай мобильность сүрдээҕин сайдыбыта ити кэмнэргэ уонна студеннар олохторо эмиэ айдан биэһинтэн тахха бырыһыан холобур студеннар науканнан дьарыктанар буолбуттара проектный деятельноһынан дьарыктанар игин араас элбэх олимпиада конкурс инженернай Дьэ, онно ситиһиилэрэ эмиэ сүрдээх элбэх. Ол таһынан оттон успуорка даҕаны Араас эйгэҕэ барытыгар. Араас эйгэҕэ барытыгар. Биһиги көрөөччүбүт кыттыһар диэн биир идэлээхтэр этэллэр, онон студия холбуоххайыҥ. Алло, үтүө киэһэнэн. Здорово, Физиктеры технический институт үлэһиттерин сүбэ бэс сылгынан эҕэрдэлиибин. Бу бу кэсер малаас килэбин. Уонна уонна билбэт тугум элбэх ыйытаары гына буле. Дьиссернет диэн эһиэхэ уопсайынан Туох баар да. Холобура, оттон ити жуликтар, билиҥҥи кэмҥэ жулик элбэх. Ол бэйэкэй, оттон аата иҥэриммит туох химия диплом диэн, химия ученый степень диэн. Ону биир киһи бу хахайытта төрүттээх олох үчүгэйдик дьэ охтум чискаласалыам, оннуларын булластым диир киһи баар этэ. Диссернет тугунан дьарыктанар. Диссернет диэн хайысхалаахы. Оннук оннук служба эһиэхэ баар дуу эбэтэр кимибит эттэ самозванец кэллэ даҕаны били Уус Алдаҥҥа генерал икки төгүллээх генерал герой кэлбитин курдук ону баран көҥүл тэпсэ иһиллэллэр дуу диэн ыйытабын. Хөп, махтал. Ыйыта өйдөнө да? Өйдөннө. Мен Петер Билигин антиплагиат диэн система бар. Билигин туох бар хуруллан тахсар үлэлэр бары ол системаны ыһаахтаахтар. Статьяттан хаалаан тиийгэ диссертациялар бары онон ааһаллар. Онон билигин оннук табыллыбат. Ким биир албыннаабакка билигин искусственный интеллект хуруйбут тылын эмиэ ол система көрөн ылар. Быһаарар. Хасыр бырыһыаның сгенерированный нейросетью диэн. Тоқтатан киһэр. Она хим биир хадахтан уже хаябаккын, албыннаабаккын. Онон киһи тутатан быһаарыан сөп. Дьэ, Данил Владимирович, күн бүгүн төһө элбэх студент институт боругун атыллаан олороруй, төһө хайдах үлэлии хамныы олороҕут? Бүгүҥҥү туругунан 125 үлэһиттээхпит институтугар. 804 студент бар, аҕыс кафедра, бу 2006 хаалан арыллыбыт кафедралар. Кунан хаалбыттара, мен билэмин кэлбитим. Яхап, бир сылга анаммын, бу төрдүс сылбын үллэһиджабын директорынан. Наука түрүнэ хайды бар. Бу былырыын түөт эдэр үлэһиттэрбит кандидатскайдар көмүскээннэр история киирдибит, рекорд болду. Бу историятыгар эдэр үлэһиттэрбит араас куораттарга көмүскээннэр. Ну, хомойуох иһин урукку биһитин үөрэппит көлүөнэ преподавателлэрбит, профессордарбыт көҕүрээн иһэллэр. Көлүөнэ уларыйар кэмэ кэлбит быһыылаах. Сааһыран, ыалдьан, олохтон туораан, она иннигинэн хомойох хомханаалаах сылдьабыт. Дьаһастарбыт, аксакалларбыт бараннар. Ото эдэрдэрбит бааллар кылан баран ахсааммыт тох аҕыйах диэппин сөп. Чэйэн этэбин. Эдэр оҕолор билигин физиканы наһаа талбат буолбуттар. Сүрүн оскуола оҕолоро эмиэ туттарааччы сылтан аайаан иһэр, физиканы талааччы. Быйыл 860 үс оҕо талла диэтилэр. Бу саха сирин үрдүнэн. Үрдүнэн. Физиканы туттарааччы. Ону онтон хасыр бырыһан. Иҥнэ көрдөх уруккуларга хайдах этэ? Урут тыһынча алта балтараа тыһынча, икки тыһынчаҕа тиийэ сыһар. Тыһынча хэттэ сүүс иҥин урукку сылларга. Ити Аҕыс сүүһүнэн кыччаабыт эбит. Аҕыс сүүс. Тыһынчаҕа тиийбэт буолла, ону ол туттарбыт оҕолор үксүлэрэ манна халбакка хоҕуру бараллар. Биһиэхэ ылайат үрэххэ ыларбытыгар күчүмай көрсөбүт. Эмиэ кистээбэккэ эттэххэ. Онньугунан бу бүтэһик ылларбытын информатиканан үксүн ылар буоллубут. Информатика талаллар оҕолор, талбыт оҕолор киирэллэр. Хаҥа быраабыланан эһиилгэттэн физикадан эрэ киирэр былааттаналлар. Ону оҕолорго эмиэ туһаайына тиэмэтэ. Эһиилгэттэн икки сылынан физикалаах оҕолор инженерный үөрэххэ киирэр бырааптаах буолаҕыт. Онон эрдэттэн физиканы билэмнэнэн, талан, таллахытына эрэ оннук инженерный хайысхаҕа киирэхин сөп буолар. Урукку курдук талбакка информатика диэн уже туох история хаалар. Онно туох уруккутун курдук учууталлары таһаарабыт, инженердары араас хайысхаҕа, то есть этте араас улахан хайысхалаахпыт. Элбэх Сорох факультеттарга иккилии үстүү биһиэхэ эһэттэ. Физика диэн универсальный наука буолан барытын хабан олоробут. Энергетикаттан туохтан хаалаан бу үйр дело эмиэ биһиэхэ бар холобура Россияҕа эмиэ аҕыйах ахсааннаах оннук туох үөрэх тэрилтэтэ бар, кыһата бар. Ону учууталлар хаамай биһиэхэ хаалыҥы терапевт курдук учуутал бастаан оҕону хайыннарар. Үчүгэйдик үөрэттэҕинэ оҕоҕо интерес үөскэттэҕинэ оҕоҕо хайдан бэйэтин идэтин талан уже үлэһит буолар буолаа дии. Оннуга. Онуттан сыл аайы араас таһымнаах кэмпириэнсийэлэри ыытаргытын билэбит. Бу аҕыйах хонуктааҕы ити Ломоносов 2025 диэн. А, Вернадскайга быйыл секция тэрийин ыыттыбыт. Московский университет кытта кыттыһаммыт. Анхайын медицинскэй физика эми улахан конференция буола турар. Россия таһымнаах. Онон наука өттүнэн хайды куруук бара турар. Физика бир наука быһыытынан хайда турар. То есть барыта арылынна физика бүттэ диэн этии диэн сыыһа мин мин саамар. Оннуга. Оттон үөрэх билии олох төрдө мээнэҕэ эппэт буоллахтар дии батта. Бу кэм кэрдии олохпут сайдан истэҕин аайы оттон үөрэтии бу биридимиэти биэрии ньымата, хайысхата эмиэ уларыйан иһэр буолуо. Итиннэ холобура хайдаҕай? Онтон билиҥҥи көлүөнэ тугунан көрөн үксүн хайыр буолбут. Информацияны ити TikTok, YouTube көрөннөр, телефону көрөннөр, ол иһин би Орохторо бобуулаах Россияҕа. Ата оннук аха онон оҕолор болааны преподавателлэр аныгы тохтору минималларын тутталлар. Интерактивный оҕолору интэриэһиргэтээллэр, учуталлар, преподавателлэр. Эксперимент көрдөрдөрү хаамай туох хаамай туһалаах ньыма иһитэ бар. Ила харахтарынан тутан хаман көрдөхтөрүнэ ол интэриэһи улаатар. Интерес тардар. Аан тасманы лекцияны иһиттэхинэ бэйэм студенттар бэйэтэрим курдук чаас аҥаарынан аҥаара умнуллар. Кэпсээбитим чаас аҥаарынан аҥаара уже оһох болар өйдөрүгэр. Мин эбэһээт атын туора ньыма наада. Оннуга. Оттон физика хайысхатыгар холобура учуонай уонна физика учуутала туох уратылаахтарый? Оттон учуонай уонна педагог диэн дьиэнэн биир буолаады. Барыта былыргыттан философтар хаалаатахтардан туох бар наукалары барытын биологияны, химияны философтар бу токуйдааннар биһи хантан үөскээбиппитий биһи тоҕо сир кытаанаҕай тоҕо уунчаҕай диэн буоллаады. Онтон хайфи наукалар хайдыһаннар бу физика он оҕолор ол информацияны оҕолорго тириэрдэннэр уже ол учуутал тугу идэтэ үөскээтэҕэ дии. Иһин биир механик бар биир биир идэ икки араас туох болу этте болар. Ученый була эбэһээт кэпсиэхтээх бэйэтин тугу итиспитин ким эрэ ученый эппитэ ди. Эн алтаһастаҕа хатаан баһарба боллахына эн куһаҕан ученый гинди. Бэйэҥ теория. Ричард Фейман. Кыра хатаан бэйэҥ боросын тылынан баһара боллахына эн ученый гинди. Учуат химир учутал боллахтаах. Адак эргиппитин. Ото хаддар хөп кеппи курдук диэбит да. Бары да билэр бултатаах. Онотон бу сүрбэби сылгытын көрсөрү эми долгуя бэлэмнэн ханжа бултатаах. Биһи былырыын ахсынньыга университет тоҕоһун сылын кытта биһи физика уонна математика үөрэҕириитин тоҕоһун сылын билэтээппит киэҥник. Ол иһин бу бысырыга арый маннык биллибэккэ аһара биллибэккэ көстүбэккэ билэтээрэ сылдьабыт. Бэйэ кырдыгар диэбит. Бэйэ кырдыгар Онно манна этиэхпин хөп биһи вообще институкка Үрдээх үчүгэй туох традиция бар. Урукку көлүөнэлэри оттон бу физическое образование историятын остуоруйаҕа хаалларар гына юбилейдарга кинигэлэр тахсаллар, альбомнар тахсаллар. Холобур, биһи институкка картина, туох галерея ученых физиков Единственный быһалаах университекка бу Иннокентий Алексеевич үлэлиин хаҕана биллиилээх художник. Инник тугунан холобура этэр үөрэтэр буоллахха вот. Быйыл эмиэ тон кыра да буоллар эмиэ сборник таһаардыбыт. Билигин биһи тохтолго барабыт эргиллиэхпит бииргэ олоҥ ыраатына. Физико-техническэй институт сүрбэ биэс сыла күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги оттон бу институт туһунан үгүһү билэ истэ олоробут. Билигин оттон бу түһүмэхпитигэр бүгүн дьаҥырылан кэлбит араас сылларга бу үөрэх кыһатын бу оттон идэни баһылаабыт, бүтэрбит, күн бүгүн ситиһиилээхтик, айымньылаахтык үлэлии сылдьар дьонун ардыбыт. Дьонон кинилэр кытта билин дьэ сиһили кэпсиэхпит. Онон эмиэ сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, Анатолий Ильич, эйтэн аҕалыахха. Чугастылар киһиттэн диэххэ. Холобура, эн этин факультети 2-нчи сыллаахха. 2-нчи сыллаахха бүтэрбитим. Ол хаҕана тон юбилей буллаам дьэ. Уона сылдьабын. Бэйэм көмүскэ уһанабын ма. Ол хаҥаттан эрдэттэн тоҕон тоҕон бииртэн уже уһатабын ба. 2-нчи сыллаахха бүтэрбитим. Онно ровно эти гранильное производство диэн, технология гранильного производства диэн аһыллыбыта. Иван Иванович Угуровта. Онно Киирбитим заочно киирбитим. Үлэлии-үлэлии. Онно наһаа үчүгэй этэ. Аҥа аһыллыбыт кафедра буолан туох да оһуобай. Барыта сырдык, тупса, сабыс саҥа. Барыта интэриэһинэй. Онно ити наһаа үчүгэй коллектив этэ. Епаттар. Уонна биһи бэйэбит үлэлии сылдьар эдэр ыччаппыллаа дии. Бары кыыс уол үөрэнэммит. Наһаа элбэх билиини ылбыппыт. Билин да кафедрабын кытта үлэлэһэ сылдьабын. Ыраатта, ити Варвара Семеновналаах кытта, Светлана Ефимовналаах кытта. Основном мина Практика бараллара болҕолор. Ювелиркаҕа. Уонна оттон ГКМ председатель дии Постоянно учебный планнарын бииргэ суруйсабын студенттар кинилэрин. Как работодатель. Ынырык өлбөх оҕо биһиэхэ кэлэн практикатын барар. Үлэлиир. Даҕан билин даҕаны дьакка өлбөх оҕо ити Apple Diamond үлэлиир. Онно ынырык өлбөх оҕо кэлин поддержка аһаллар ба уонна туох диэхпиний онтон блин оттон этэргэ дылы креативная индустрия диэн туохпут именно 3D хайданар. 3D программалар. Ону ити Солискейп кэлэр, да, Ирина Ксерес кэлэр, Зыбрач кэлэр. Онон билигин Солискейп уопсайынан хаамай оттон ювелирка анаммыт программа. Ону билигин кэнники үксэ эдэр ыччат ити Ирина Ксерес диэҥҥэ үөрэнэн бэйэлэрэ куйаар ситиминэн киирэннэр хаһаннар үөрэтэллэр эбит. Ким баҕалаах, баҕа наада. Баҕата суох киһи хайдах тыгын үөрэммэт. Баҕалаахтар ол иһин адьака чүөт үөрэнэллэр. Уонна сылтан сылаа ити ГЭК сылдьабын, гос экзаменнары сылдьабын. Онно көрдөхпүнэ сайдан иһэллэр, тупсан иһэллэр оҕолор. Ити внимание наада. Наһаар бөхтө хаһаллар интернети уонна кэнники ити этэргэ дылы Хатаан уруйдаабат да киһи ити цифровой программаларынан уруйдуур. Буолар. Аныгы кыаҕа Оттон баҕалаах буолар. Онно хаҕа киһитэн мин көрдөхпүнэ талаан бардыга бардыга бар. Просто бэйэтэ баҕаран онну ууста киирин наар. Ону сайдыы түгэр ынырык өлбөхтөн тас дойдулары кэрийбитим. Ити тоҕуһун үс сыллаах таһаалаан Тарас Гаврильевич Десяткиҥҥа дьакамахтанабын. Виченца куоракка. Италияҕа. Италияҕа ити Виченца куорат диэн бүтүннүү ювелирный куорат. Туох бар маҕаһыыннар барда. Оборудование, технология ыныр сайдан турар. Онно тиэммит группанан үөрэммиппит. Уонна ити Apple основателгэр кимиэхэ Федоров Петр Чапановичка махтарабын. Кини дьака иһинэн ти Майами курдук хиджаки тиийэбин, Гонкоҥҥа тиийэбин да. Ыныр өлбөх хиддер кэриэмин кэлиттэрэн оттон. Ыныр өлбөх база улнаам дьэ. Выставкалары кэриэбин, маҕаһыыннары кэриэбин. Онуттан хөпкө омуктугун Оттон барытан химу баарса хайдаган бар. Онон наһаа улаханнык махтанабын ити перешивашками адьака. Киһи төһөнөн сайдылаах сири көрөр, атыны сырдыы көрөр ба. Ол иһин ылынар ону бэйэтигэр. Бэйэтигэр ылынар, онтутун манна кэлэн уже кимиэхэ эрэ биэриэн наада. Ол иһин ити аһан хайдара баҕаран туран курстары аһаатыбыт ити кафедрын кафедрам кытта бииргэ. Уже хаһыс да курспутун астыбыт. Ювелирка, ити закрепщик ювелирного дела диэн, гравировка диэн, ити уже үһүстэр бил дизайн дизайн буолла. Кэнники көрдөхпүнэ ювелиркаҕа дизайн хаддар мөртөөн эрэ курдук көрөбүн. Бары сыана өттү барааллар. Буну объем өттү барааллар. Ол иһин тугу хаҥаны саҥа үктэл киллэриэх наада. Дизайн үтүнэн дизайн диэн оттон адьахайбаки бэдэ токуйдуу. Онно ити курс берәрбит эмиэ кафедрабын кытта үллэһэ Үллэһэ Биһа көрөөччү кыттыгар студияға стехайын алу. Үтө кэһэнэн. Үтө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бір оҕолорум бу туохтан үөһэ этэбин на. Этет истэ олоробут. Үөһэ Кете тыагаайтыбатын үлэ таҥарабын. Итиннанна технологияны наан тириэрдиибин. Биирдэ ким улахан учуонай Камчаев, Игнатий Камчаев туохха тыагаайтыбатыгар нанотехнологияны туттан нааһэптикки балаахаллары, наа күөс уорганнары кылгыһыттарга уонна табаһыттарга анаан оҥоруохха сөп этэ. Ону кыайан туттубаттар диэн хоруйаллыбыта. Икки тыһыынча сыллардаах диэки буолла этэ. Ити ити хайдаҕый? Итинник кыаллар кыахтаах да. Дьара? Бет интеллигентный ити болду. Ити нанотехнология билигин да хайда турар. Билигин лабораторияттан тахсалык технологиялар аты биирдилэн тахсаллар. Наноматериаллар эбэн берилер. Холобура бу хүүрэр кроссовкаға эттэххинэ ол туга тилэҕэ туох болар. Өр барар диэн. Массыына көрүһэ шина эттэххинэ шина өр барар диэн ону лаборат пока оннук туох аҕайах промышленность бит идея аҕайах. Бириэмэ кэлелик. Иннир хааныр кэлиэн ол бириэмэ. Өп, халгы кэпсэниэххэйиҥ, баһалыста. Илья Валерьевич. Үөрэммит сылларгын. Үтүө тылынан ахтан астаргын. Тоҕо хотеллаах киирбитим үөрэххэ. Уна 2002 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын бастатан туран үөрэхпин бүтэрээт даҕаны балыыһаҕа ыҥырбыттара миигин. Оччолорго компьютер аҕыйах этэ. Компьютер алдьаммыт диэн Түөдьэм ыҥыран баран көмөлөс диэн балыыһа ыыппыта. Онно бараммын компьютер оҥорон бараммын ол компьютердары көрөөччү буолбутум. Балыыһа да иһигэр аҕыйах баар этэ. Онкологическай диспансерга тиийбитим. Онтон онно тиийэммин кинилэр булан ээ оказывается физик үөрэхтээххин эбит диэннэр биһиэхэ үлэҕэ киирбэххин да манна радиологическое отделение физик суох диэннэр үлэҕэ ылбыттара. 2 сыллаахха. Онтон ылата онно халан хаалбытым. Оччолорго 2002-ттэн 2015 сыллаахха дылы мин бу республика соҕотох специалист этим. Выпуска даҕаны ыыппаттар этэ. Киһи суох этэ. Солбуллубат үлэһит. Солбуллубат үлэһит этим. Аны буоллаҕына бу радиотерапия, лучевой терапия диэн бу аамай эмтиир сүрүн фактора ионизирующее излучение было, то есть радиация. Биһи буолана оччолорго Хэбиэскэй Агат СМ диэн эргэ баайы аппараттар бааллар этэ. Онтон бу 2000 бу оҕото хатырбын билэннэр преподавателларбын кытта кэпсэтэммин маннык үөрэх маннык тугу арыйах направление арыйахха наада эбит диэн бу хаҥардыы 2000 медицинская физика диэн бу 2009 сыллаахха биирдэ киирбитэ. Маннык специальность урут биһиги просто инженер физик диэн этибит. Просто физик диэн этибит. Онтон 2012 сыллаахха бу бакалавриат арыйаллар, образовательная программа хоруйаннар университетка уонна специалистер бэлэмнээн киирэн бараллар. Биһиэхэ маннык специалистар наадалар эбит диэн бастакыннан аҕалыллар. Элбэх университекка уһуох этэ оннук. Россияҕа олох дефицит баар этэ. Биһиги Америкаттан сэттэ аҕыс төгүл аҕыйах физиктардаахпыт Россия үрдүнэн аҕа эригэр буолбатах. Евросоюзка эмиэ олох тэҥнэспэт этибит, киһи тиийбэт, үлэһит суох. Ол иһин оннук сөп хамсаныы ылан, сөп идея ыланнар, дьоннору үөрэтэннэр бу направлениеҕа киирэннэр биһиги бастакы үлэһиттэрбин мин 15 сыллаах ылбытым. Биир киин ылбытым. Уонна 16 сыллаахха бу технология хайдаан аҥа оборудование киллэрэммит, оборудование модернизация, здоровье харыстабылыгар модернизация бөтө буолбута. Онно оборудование арыйан киллэрэн специалиста наада буолан хаалбыттара. Ол онно үс киһилээх отдел арыллыбыта, 2016 сыллаахха. Онтон билигин уже бу күннээххэ биһиги отделбытыгар тоҕус киһи үлэлиир. Алта медфизик, биир рентген-лаборант, биир инженер ПРБ, техник-дозиметрист. Кинилэр буоллаҕына эмиэ бу медицинскэй физика диэн элбэх киһи билбэт. Бары оборудование эрэ өрөмүөннүүр инженер курдук саныыллар. Но медицинскэй физик диэн эмиэ быраас курдук тэҥҥэ дьоннору эмтиир. Бу радиация көмөнөн, көмөтүнэн кутталлаах искэни улааппатын диэн эмтиибит. Туга бит өчүтүр хайдар бу барыта кэмигэр табыллыы курдук эбит. Онну курдук Багар барыта бүтүрэҕин, үлэлии киирэҕин, бытта. Онну күн бүгүн бу холобура эти билигин олоххор туһанаңҥын билигин эбии киллэрии эмиэ элбэх лаборатория үлэлиир, биһиэхэ элбэх киһи практикатын барар. Дьокуускайтан эрэ буолбакка, Томскайтан кэлэллэр, Владивостоктан кэлэн практика ааллар. Уонна манна бүтэрбит оҕолор бары Россияҕа баран Эмиэ хидиэлээхтик үлэлиир. Хидиэлээхтик үлэлииллэр. Оннуттан туох диэн холобура тугу эмит этиин эбитэ дуу баҕар ханнык эрэ педагог бу эппит этиитэ баҕа санаата олоххор бэйэҕэр туора маннык хабыдыллаабыта буолаарай? Ордук холобура тугу киһи өйдүү аһаныан сөбүй бу? Олох оннук диэн өйдүүр кыам суох. Но билиҥҥээҥҥэ дылы бу кафедрабын кытта үлэлээбин. Тэҥҥэ элбэх наукаҕа биһиги науканы дьарыктанабыт, бэйэбит лабораториялаахпыт. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытары ыччааҥҥы дылы биир тэҥҥэ алтыһан үлэлиир дьабыт. Өссө даҕаны элбэх киһи үөрэнэн баҕарыа диэммин бу интэриэһинэй олус үлэ диибин. Олох наадалаах. Уонна төти туох буолла бу выпускник дии үөрэҕин бүтэрбит киһи билигин себэһин тута сылдьара махталлаах буолар буоллабыт да. Уонна то быйыл биһи институкка эмиэ заведующий кафедрой Мамаева Саргылана Николаевна докторскайын көмүскээтэ по медицинской физике радиобиология диэн специальностька эдэр Бу бастакы бакалавриаты бүтэрбит Надежда Анатольевна Николаева кандидатскай диссертациятын көмүскээтилэр Московскай государственнай университекка. Өссө да эдэрдэр үллэһэ сылдьаллар. Ну где? Бүгүн туһунан эҕэрдэлиэххэйиҥ диэн. Эҕэрдэлиибит ону. Андрей Николаевич. Мин промышленность туһунан кэпсиэхтээхпин эп. Эм үөрэхпин 14 сылга бүтэрэбин эп. Ону улаана тун туох барыта производство туохтан аалар булаа ди. Эм практиканы ааһаргыттан. Эп ону үһүс курска сылдьаммыт стройотряд буолар булаа ди. Ол кэмҥэ оллааны биһини туох ыыталлар, сваркалыырга үөрэтэ. Ону ыыталлар, туох ааһабыт, корочкалабыт уже, сварщик корочкатын иһин. Ону ылан барамыт, тон практикаланар эргитин булун дииллэр. Ону кафедра ыта билибэ бээн көрдүүр булаан ди. Ну, студенттар маннык улкаҕа көрөн биллэрии көрдүү дьаллар булаа ди. Ким ханна барар диэн. Ну, алмазана баар бары билэр булахатте. Ол онно бары барабын диэн телефонна номер бар көрөн мен эрийэн кэпсэтэммин. Ол онно кэпсэтэн киирэбин үлэлии. Хайын стройтрак күллүбүн, онтон туохха баахтаа барабын икки Үһүс курс оннук үллибин, төрдүс курспар эмиэ баахтаа барабын, то бэһис курспар кэлэн барамын туохха барабын, ЯТЦка барабын. Якутсэнергварди. Итиинэн хааччыйар, туом барыһынан. Ону улаана үөрэхпин бүтэрэн бараммын, ту диплом ылан бараммын үлэҕэ барар булам дии. Антах эмиэ ыҥыраллар, манна эмиэ ыҥыраллар кэл диэн. Отон туох диэн, эдэр киһи улаана отон ЯТЦтан аҕалыыр эппин диэн. Хаалаабытым, ону улаана оттон практикалан дьон бир тугунан илиинэн атахпынан үллэй булан. Тутан хабан. Тутан хабан, болгарканан, сваркалаан. Бир энергетик бастаан ондук боростуйтан хаалыктаах. Таһан баҕар. Бир үрдүк үөрэхтин основном теория болла ди. Ну, производственная практиканы аһаргар, аны уже илиигинэн маннык хайыгын үөртэҕин. Ону билэр буоллахына уже базан теоретически билэҕин, уну практически уже ону күүстээх специалист тахсар буолла. Орган бирэҕин. Орган бирэҕин. Орган бирэҕин. Ну, бары да сөһөргүп буола ди. Ону оннук үчүгэй баайтык биһини ону курс үөрэтэн, хайаан, биһини бары оннук производствоны бүтэрэн, бары үлэҕэ киирэр буолахпыт диэн. Одногруппниктар муттан бүтэрэн бараннар туха киирбиттэрэ үксүн. Оттон Якутэнерго самый улахан работодатель дии биһиэхэ. ТЭЦка, ГРЭСка киирэллэр, Сахаэнерго бар, ЦРС бар, уонна тун туох булла дии ГУП ЖКХ бар. Ту куорат иһинэн буллаана тубу туохтар управалар, туохтар СГХ-лар игин баалар. Уну тоже ЖКХ коммунальный хозяйство булла дии. Ол онну үллии дьыллар хэп. Оттон ТЭЦка үллээбитим, оттон аҕыс сыл үллээбитим, бэйэм кыратык, уну кыратык үлэлигин, ону үллиир таххан эйин көрөллөр уже. Производствоҕа. Эн биир ону инструктаж ааһын, хайыгын, хадю үллииргин көрөллөр, бу кии баарсыр дуу, баарсыр отту. Уже оннук отсев барар. Ол кыттан көрөн бараннар эйигин инженергэ дуу, мастерга дуу анньаллар. Онно уже эппиэтинэһи улаатар, тугун хайыыр, онно көрөллөр буллаа дии. Бу киһи эппиэттэһэр эбит, хайыыр эбит. Онно инженердии киирдэххинэ уже үрдүк үөрэхтээх буоллаххына, уже үлэлииргэр чэпчэки буолар. Орто үөрэхтээх дьон киһин, например, мастер булуон сөп гынан баран өр үлэлиэн наада. Исэнэн кырата үс сыл үлэлиэн наада. Онтон үрдүк үөрэхтээх киһи араас мастер да буолуон сөп, инженер да буолуон сөп. Бу кыттан мастердыы хайыы дьон начальниктыын иһин. Оннук мин бэйэм аҕыс сыл үлэлээбитим. Якутсэнерго. Онтон буллаҕына теплоэнергияҕа көспүтүм. Бэйэм үөрэҕим туох буолар? Кафедра теплофизики и теплоэнергетики буоллаа дии. Улаан ону итиинэн хааччайарга куоракка хэттон баран көрөн олорбутум. Онтон тугунан именно транспортировкаҕа РТС диэн туох үлэлиир дьодум подразделение, структурное подразделение. Онтон буллаҕына теплоэнергия көһөбүн, мастерынан онну көһөн бараммын, үлэлээн бараммын замначальнигынан үлэлиибин. Ону улаана биһи энергетиктер буллаана хаха эрийэр буллаттын кыһыммыт уһун баайы. Тоҕус ый. Тоҕус ый. Тоҕус ый. Ону улаана биһи бу кылгас кэмҥэ хэп үс ый устата успейдаан капремонт оҥоруохтаахпыт. Оннук. Ону улаана центральная Россияҕа Центральная Россия, например, шүйэн туох була. Турбан барта баар антах, например, котелларын барта антах баар. То биһи улаана манна ыраах олоробут транспортировкан, логистикан. Ол хаһан бу переправа арыллара, хабыллара дии. Ол барта хойутаан кэлэрэ, эн тендер ол оонньотоллоро, договорын кэлэрэ, подрядчиктарын контроллуура. Бу үс үстата бартын оҕороҥҥун, эн кыһыҥҥар бэлэм буолуохтааххын уже. Эн хайдах хайын бэлэмнэнэҕин, ол оннук кыһыҥҥын көрсөҕүн. Ну, махтаныам этэ, тон биһини үчүдүк үөртэхтэр дии кыһынан. Онон күүскэ үөрэммит буоламмыт, күүстээх базалаах буоламмыт, туту бу безаварийно кыһыннарбытын көрсөр буоллахпыт дии. Мин кылгастык эттэххэ оннук курдук. Хаамай били олоххо Адалаах дьэ. Адалаах Условиябытыгар. Уонна түшүй баадык быһааран кэпсээтин дебот бүтэрэн баран бу борустуй маннык Антон ха куттамакка оннук үллээн иэханаат киирсэн иэханаат оннуттан практиканы туохтук ааханаада. Бээн илиигинэн атаххынан кырдьык тэҥ үлэлэһэн онно көтүтүмүөххэ наада. Онно игин ону уже работодатель көрөр буоллаа дии. Эй бу оҕолор үчүгэйдэр эбит, бу туохтар эбит диэн, бу киһини үлэҕэ ылыахха сөп эбит диэн. Оннук бэҕэн көрдөрдөххүнэ дальше баран иһэр буоллаа дии. Дьэ, Артем Юрьевич. Тамин молодой ученый буолабын. Кытынча төккө мин кафедра физики кирэн үөрэнэн, этэҥҥэ бүтэрэн, китинчэ тоҕуска бүтэрэн бараммын, дальше үөрэнэр эбиппин диэн быһаарынан аспирантура тутасыбытым. Уонна этэҥҥэ киирэн баран, мен бу Иннокентий Алексеевич Голиков ровно руководитель буолбута. Онно мен задача турбута. Моделирование высокоширотной ионосферы диэн. Ол задачаны биһи манканаахтык үлэлээн кытынча уһаттаалы статья хуруйан кытынча уһатта кандидатская диссертация оҥорон защиталаан кытынча уон сылга кандидат физмат наук буолбутум. Онно ол онтон тухары тохтообокко билин бу наука төрүлүү дьон. Киһиник диэбэт у бүгүн үөрэнэ сылдьар студион курдук. Уже дии. Итиннэ кыратык мин кыбылгым эрэ. Бу кини Бороҕоҥҥо туу бүтэрдээди. Уолан гимназия. Уолан гимназиятын, аа. Мин буланы министерство министрди олороммун ол Уолан гимназияны аһалларыгар мин илии баттаабытым. Онон эйигин олох чугастык анныыбыт. Ну коробуна түбэһэн биэрбит. Онон сөпкө арыйбыт эбиппит ол Бороҕоҥҥо гимназияны. Ситимнээх курдук буолар. Ситимнээх. Онно үчүгэй подготовкалаах этэ. Ол иһин ыллах. Инна кыбытын эттэххэ ким радиофизика кафедратын заведующая Корякин Анатолий Георгиевич биһи бары учуталбыт. Эрэйдээх бу барбыта сыл буолан эрэр. Ол кини миги рекомендуйдаабыта Артему. Бу уол үчүгэй уол, ону аспирантура алған дуу Болҕомтоҕолоро диэн. Болҕомто. Онтон кырдьык кэпсэппиппит үчүгэй буолан тахсыбыта. Вот билин докторскайгыр үлэлиир. Дьэ да. Аны ол аспирантура задача турарда моделирование диэн дии. Онно элбэх физикатын да билиэххин наада, программирование да билиэххин наада. Аны оскуола сылдьан эмиэ туохха математика, физика ураты информатика эмиэ олимпиадаҕа кытта сылдьыбытым. Ол иһин ол базам бар булан хаалан иһин барыта табыллан үлэлээн үчүгэй үлэ барбыта. Вот оннук курдук. Тону бүтэрэн баран 10 сылга кандидат физмат наук буолан баран билин холоро старший научный сотрудник буола дьон институт космофизики и аэрономии оннуну таһынан өссө бэйэм бүтэрбит кафедра бар радиофизики электроники преподавательдыыбын студеннары үөрэтэбин уонна кинилэргэ ону таһынан өссө молодой ученый буоламмын наукаҕа тардаммын эмиэ бу дипломный үлэ научная задача туруоран кинилэр кытта эмиэ наукаҕа тардаһатыбын холобур буолан бытта мына түгэни туһанан холобур кимиэхэ махтал тыллары этиэҥ этэй махтал тыла эттэххэ дигинэн бастаан туран вообще оскуола хааспыттан эмиэ итин таһааран миэхэ оннук база оҥорбут вот Уолан гимназияҕа ону өссө бастакы школаҕа эмиэ үөрэнэ сылдьыбытым ол база икки школаҕа үөрэммит ол база барыта билэр барыта сөпкө түбэһэн биэрэр ол онтон ол кэттэн кафедра буолла кафедраҕа үөрэнэ сылдьан дьэ поддержка иһин чувствуйдуур хайдым барытыгар маннык иһин поддержка ол иһин аспирантура дальше бу кафедраҕа үөрэниэм диэммин киирэммин дальше үөрэнэҕим дии ол иһин кафедралар ФТИ-га конечно мен махтанабын барытын атеҥҥа табыллан билим бу ученый буолан үлэ хамсыы сылдьабын диэн Дьэ түрүпүөн истиэххэ түмүктүүр түрүпүөн алло үтүө кээһинэн Здорово. Истэбит. Аха, мин буллаҕына бу устудьуон аҕата эрийэбин. Попов Гаврил Диме. Уолум бакалавриат радиофизика бүтэрбүтэ. Билин буолла магистр магистратура туохха медфизика үөрэнэдэ. Ону практикалана иһирин булар дуу или бэйэтэ булар дуу уонна кинини көмөлөөн этэн ыйан биэрэллэр дуу. Оны бүтэрдэ үлэтин хайдах булур диye. Дьэ. Кафедра үксүн көмөлөһөр. Практик месяцтен булан берер. Булан берерге. Договор иммитерителлерге да студент болбакка кафедра договор түһэсэр. Ааһалларын. Оны бир кээс тахсар, ол бир кээһинен студент ол тэрилтэ баран практикатын ааһыахтаах диэн. Бириэмэ берилер онно. Оччотугар Алларыахтарын дөһөп. Оҕоту халларбат. Халларбат хим хим бир көрөллөр харайаллар. Дьэ, Прокопий Петрович, МТ Сахарина салаатын директора, уонна тоти баарын ахтан аспыппыт тусур бөлөҕүн 2002 сыллаахха бүтэрбитиҥ. Тоҕо этте аллаахха киирэбин, Таатта гимназиятын кэнниттэн. Үчүгэй баай программа аһыллыбыт этэ. Мин буллаҕына ити эппитим курдук оҕоҕо учуутал влияниелаах диэн да уонна улаана мин эйгэм да икки күтүөттэрим атыыска үлэлииллэр этэ. Слепцов Гаврил Петрович уонна Захаров Владимир Прокопьевич диэн кинилэри батыһа дьаммын ити физиканы үөрэтэ дьаммын именно практика. Онно ити дьаммын холура бу бэйэм идэбин уже сөбүлээн инник исписээлинэс талабын диэн бэлэм этим дии. Ол онно уллана бу ФТИ базатыгар икки сыллаах манна Хаха иһэригэр уонна үс сыл Томскайга диэн как раз направление аһыллар. Исписээлинэһим буллаҕына радиосвязь, радиовещание, телевидение диэн. Ол курдук үөрэнэн бүтэрэммин 2002 сыллаахха «Горизонт арта» диэн сотовай связи жүргүт буолуо дии. Онно электромеханиканан киирэбин. Чэ ол курдук үчүгэйдик үлэлээн, үүнэн тахсан инженер буолан элбэх компанияларга үлэлээбитим. Билайн компаниятыгар технический директор этим. Республиканы бартын туппуппут. Саха телекомҥа эмиэ спутнигынан, опсанан проекттарбын аахтахха хаха үстэ бартын кэрийдим. Элбэх киһини билэбин. Эбээс биһиэхэ наадатын бэккэ диэн билэбин. Билигин бу билигин үллии дьарбыттан уонна физиканы кыра эрдэхпиттэн дьарыктанаммын идэ ылбыппыттан киэн туттабын. Өбүлүүбүн идэбин, преподавателлэрбэр махтанабын. Ити курдук Хевлин кэнники өттүтүгэр холура мин инженернай составымда биһиэхэ Хевлин холура 26 бырыһыан техническэй персоналбыт ФТИ выпускниктара үлэлэһэбит кадрдар кэлэ туруохтарын наада хайда туруохтарын наада бэйэм буллаҕына холура үс сыл анараа өттүтүгэр ГК эмиэ председателлээбитим ити курдук холура туох диэн эн эмиэ дьоҥҥо бэйэн үөрэх арылбаккаҕын хэбилин дьону эмиэ үөрэтэҥҥин хайыннарыахтааххын диэн Олора бэйэм кыра эрдэхпиттэн бэйэм төрдүм Баайаҕа Таатта. Онно Михаил Ефимович Николаев көтөн кэллэ. Ону ол мунньах буолар. Ол олорон эрэ дьэ оҕолору көрө олорон биһиэхэ компьютер баар диэн кэпсиир, оҕолор хайдыахтаахтар диэн ол эбилэн харахпар эмиэ көстөр. Билайҥҥа технический директор дии сылдьан Михаил Ефимовичтыын көрсөн турардаахпын дии. Онно ыйытар. Эн ханна үөрэммиккиний диэн. Онно Ромнати Мучин Матвей Васильевич салалтата департамент по подготовке кадров ол онон үөрэнэммит. Онно кини этэр хепке да гыммыт эбиппит диэн да. Бу үөрэттэрбит оҕолорбут кэлэннэр хаха эригэр үлэлии дьаллар диэн. Хэбилигин кини тугу толкуйдаабытын ол тоҕуон сылларга инник толкуйдаммыт диэн абытай өтө көрүөбүт. Ону биһиги хэбилин холобура итини эмиэ үлэ итинник үлэ бара туруохтаах диэн. Сайдыыбыт оччоҕуна кэлэр. Ол иһин оттон туох диэн буллаа дии. Төрөөбүт сиргэр таптал, итэҕэр таптал уонна сайдыы. Инник курдук. Ол иһин олох махтанабын. Наһаа үчүгэй. Инник. Баайаҕас куотур мин эмиэ үөрэнэр дьон. Баайаҕас куотур махтал. Баайаҕас кытааттаҕа. Ол үрдээх үчүгэй проект этэ. Биир класска Ааха тусур бүтэрбиттэр бары төннөн кэлэн бу дойдуларыгар үлэлиир. Сүүс хас диэбиппитий? 115. 115. 115. Устуга поток диэн этэ буоллаҕа дии да? 115. Мин үһүс потокпун. Үһүс потоккун. Мин үһүс потокпун. Барыта Үс сыл 2005-ке курдук дылы проект. набор буолбута. Уопсайынан 115 специальность ылбыт выпускник. 115. Итинтэн аҥара хэбилин отрасльга үлэлии сылдьар. Эп отрасльга үлэлии сылдьар уонна бары тутаах үлэһиттэр. Бу хивэ сайдыытыгар, хаха иһэригэр политиканы точно именно береллер. Политика бериллер диэн. Оннуга. Оны то түгэни туһанан ити эттин ди радио хибэс эйгэтигэр сыһыннаахпын диэн. Ыамын хэттис күнүгэр бу профессиональный бырааһынньык. Профессиональный иделэ бырааһынньыкпыт диэҕэ дии. Радио үлэһиттэр онон хибэс үлэһиттэрин күнүн. Кэлэн иһэрин эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр биһиги профессиональный бырааһынньыкпытынан итиистик эҕэрдэ буолар. Кэйбит эмиэ оттон барыта физика оҕуннан барар. Ол иһин баҕарабын оттон үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри чэгиэн буолун, барыта этэҥҥэ буоллун. Уон оттон бу иһиттибит холобура араас сылларга бүтэрбит устудьуоннар күн бүгүн бу институттарын кытта хибээс тута сылдьаллар доҕор. Истэргэ үчүгэй. Уон оттон бүтэрбит тоҕолору билигин бээлэригэр ылан үлэтэллэр диэтибит. Бэлиэт диэн бүтэрбит институттарыгар преподавателлэр диэтибит. Эн холобура эти хаҥа халаа дарылларыгар холобура эти этиилэргин этэн. Уонна ити аҥаардас ити художественный экзамен комиссиятыгар кыттыы. Эмиэ элбэҕэ буолла. Эксперттыыллар, выпускной үлэҕэ руководителлүүллэр даҕаны. Онон көмөлөрө элбэх. Барыларын кытта сибээс тутабыт. Выпускниктары кытта. Уон бу курдук көлүөнэ ситимин тута сылдьаҥҥыт, өссө даҕаны үгүстүк үлэлээҥ, хамнааҥ, айымньылаахтык, уонуттан физика, техника инникитин даҕаны туһайда турдун, туттарсар устудьуон ахсаана аччаабатын элбээтин диэххэ, уонуттан бары түүнү кэрэни үлэлээн аспыт дьоҥҥо эргиэҕэ бас-көс дьоҥҥо биһиги биллин туран түгэни туһана махтанабыт. Манан биһи биэрэбитин түмүктүүбүт доҕоттор этэҥҥэ буолуҥ, ыал дьымаҥ сүтүмэҥ, аныгы сэпиргэ көрсүөххэ диэри.